kat sini kita orang tidur berantakan bintang dan dikelilingi oleh bintang-bintang. Pagi-pagi kita orang tengok sunshine. Sunlight. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to our channel Madani Tour Egypt. Insyaallah malam ini kita akan berangkat ke kawasan yang bernama Al-Wahatul Bahriyah yang terkenal dengan Black Desert dan juga White Desertnya. Kita ke sana dengan grup pelajar dari East Alexandria University dan juga mereka berjumlah sekitar 12 orang. Sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel kami agar kami senantiasa bersemangat untuk membuat video-video yang terbaru tentang Mesir untuk kalian. Oke, lanjut saja ke videonya. Enjoy. yang berada di kawasan Wahatul Bahriyah, betul-betul kristal asli yang langsung terbuat dari alam. Masa muda, jangan pernah sia-siakan, simpankan sebagai memori. Nah sekalian, inilah tempat yang berada di kawasan Wahatul Bahriyah yang terkenal dengan apa? Pertama, padang pasir putihnya. Yang kedua adalah padang pasir hitamnya. Yang ketiga, tambahan satu lagi dari saya yaitu gunung kristalnya. Ayam hidup. Itu yang lagi ayam jadi hidup. Ini babonnya, ini babonnya. Iya kabar. Tamatlah zaman persekolahan, ku
peristiwa waktu pergi mengaji. Poteng kau dan aku macam tak biasa. Wow, wow, wow. Alangkah indahnya dunia bila kita semua melangkah ke depan. Alangkah. Oke guys, kita lagi breakfast di sini. Dari mana? Dari Dentis Alexandria. Sedap tak? Indahnya dunia bila kita semua melangkah ke depan. Alangkah indahnya dunia bila kita semua akan bersama selamanya. Apa kelebihan tempat ini? Kelebihannya banyak tanda. Kunil Ardun, Allah Akbar. Kekurangan air untuk minum air, ini dapat mempraktikkan tayamum. Bila kita semua melangkah ke depan. Alangkah indahnya dunia bila kita semua akan bersama selama. Alangkah indahnya dunia bila kita semua melangkah ke depan. Alangkah indahnya dunia bila kita semua. Alah, dia nak ke sini kontak kami saja. Madani Tour. Madani Turan selamat.